Arni Kartika Jok Bang Thongke Raisi March Pass ke claim Osomaratum Krepchi. Break Jamadi Malong Inding Trop Sikebra Trop Dead P ke Jokani Catalon. Sarupathara long Karbiang Long Autonomous Council CEM pen long eke somla pen IBI hemkimi Kangpu. Kardom Pinia Adap Abirta long pen nilisami nirinahan sepi Pinia Birtang ton pen chethanam senang. Kedam tang pai pai ni pai krep hor ni lake dead piadang ke jokwan arnilo. Bangso ning karong pen dead piadang along ingdeng trok sikebra trok India Independence Day ke talon asonsi Karbiang long la pen nijang Karbiang long angkang along ta ning karong chipi ponsi India Independence Day talon dunlo. Arni ke sojok March Pass ke claim osomaratum ke krep. Inut kali bang hini chot kali kaddu kawe bang thongke braisi a osomaratum March Pass mate ingdeng trok sikebra trok India Independence Day ke talon aklam along pen krepchi anpinlo. Ahok nijang Karbiang long administration a hin pen patir pi ponsi nijang Karbiang long a hempi Hamren rong sopi rongbong rong hang patuak lamalong pini ingdeng trok sikebra trok det pi ke jokwan ani talon ponlo. Bangso ke talon ahut aliralon ki pi ponji aphan pura Hamren rong sopi along ke do an school along lo ke charli osomaratum aphan March Pass kachipati asai sitami pado ponlo. Bonta bangso jai mekalong ke palang mi senji aphan sai ki deng apor hut abangki bang thongke braisi lo ke charli osomaratum abangki adimalong amatsi Kreponchi anpinlo. Athe bangso opora hut arni ke so parpika joksi krepon rintilo. Kardom Karbiang long life kelang rado anapan pini Hamren rong sopi penal tu apan birta ki PG kenang sot lano non India adet angkang pi areng kelok mate British sarideng pen ke jok laso Catalon Independence Day mate ke jok wan arni Catalon pon ingdeng trok sikep pra trok Phong Catalon along ladak rongbong rong hang patuak lam along March Pass ki bipon school student atum ladak chepate dun lo laso chepate along DC pen lam ke than RG ke ding la pen arni ke so akile kili tupik pen jok laso kachicha ko ne pen jok alang tum penangan student atum ladak ke crap na zon thek ponlong lo ngasi ladak student tum det kali police atum astame CRPF atum sa dake krep pon da thek ponno Ke krepon a school a somaratum lake Church of God English High School, Presbyterian Mission School, Rongkarbi English High School, Don Bosco High School, Hamren Baptist English School, Residential School pen ke chenglok raikom sai khiatum amat setamik ke krepatum dolo. Bangso hot ke krepatum anaphan tong sekot pen si ke langji aphan Hamren Civil Hospital along an ponrin tilo. Ante sarkar penal tu bapan kopi ne kelang la som abar sai ke pido ma nali methang tong kisu chewan madanga kali da nona pc start ko start ko na ko lo graphin the hospital se to jiban tha ampe biji dawai daru la ka do ko be biji apia lo nali tum tong ke chinam nang ma mate dak pen to pi ma no kun tum nam je nam nang ni nam March Pass kachipati dun ahut ki krepche also marla pen raikom sai khia bang phuaphan non amat Hamren Civil Hospital along District Administration a hin pen sekilang ponasai deng pon bomlo Ladak hospital along nang kile sumarato student of sumarato ke bang somkep na sido ke latum akes ke postural hypertension mana arni ki suaju tidu karja bapo an ke latum unconscious patient da do an ke kismana patient ke convulsion patient da do bang checking sang patient da do eta katu eta IV fluid long lo an ke emergency resuscitation medicine an ke long khelo tum lang dum lo doctor tum do lo da nurse tum da do lo an katu we lagi la anon ke katu we normal kan minggu chot am selo jahak ke nitum discharge bom lo jahak ke dapat de jahak ke chun lo jun lo
anke unconscious atumta nangbur lo. Hamren pen Daniel Hi Karbing Long Live. Kedam tang pen nanganar ni pen kachong hong prong pai ni phai krep hor ni det pi ke jok wan mate Independence Day aparman Azadi ka Amrit Mahotsav lapen har ghar tiranga amen pen along ke pang thir lapen mithang ahem lapen gari motor along ansitame det pi alama ke tar pen kang hong prong arani pini nang lesi Karbiang long arlo prek jam adimalong ingsam chin pen talon pon long lo. Lason si Karbiang long ahem pi dipu rong sopia long kedo Golf Boys Higher Secondary School patu aklamalong tami ingsam chin pen talon pon lo. Jaime ka teng pen ada por phai nya kebra achitim apor pen Karbiang long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hang pen det pi alama pangjar pon si Jaime pangcheng pon lo. Det pi alama pangjar pon det pen api National Anthem alun lun pon lo. भारत भाग्य विधाता Bangso phi Karbiang long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hang pen ingdeng trok sikebra trok det pi ke jokwan arani alam the maelong than bajir mi pon bangso maelong Karbiang long alo kaching thora sai ki claim ke dam pon nangji lapen Karbiang long arat akar I hemprek kang thim aparman kachesong ponji alam the than bajir mi pon Bonmaliaton Pininaso Bharat Alaman Kalong Nili Anjapsi Nili Central Government State Government of Karbianora Dompar Isya Meses PPA Bangla Puino Je Bangla I stayed a song Ile tumdame 60 autonomous district council ke lawo sita bharat kacharian kangalong ke tokda handbrake also handbrake article 244A bangele to khai lape dhorom jipu pe pin per kido ke plan jipu ke pin per Karbiang songja ke doan lapen ke khai ke doan song ke doan tuम ning isi pet pen hang lo samjin pen hang lo plong ke Mahatma Gandhi Bharat Sadhin ka pela asor ye tumta ang isi ke handbrake long veki pusini pinida Bharat angkalong pinialong ka pet soladong kacariya jakong katalon independent day Indian Toxicera Truck Katalon National Flag Alamang Kalong Sinili Arum Sinili Asolam Waita Kalsa Penili dan Tuhan Pacini Lekorma Betu March pass along 20 BNCRPF Atumpen, Japonsi, Assam Police Depot, District Home Guard Depot, Depot Golf College, NCC, DAV Higher Secondary School, NCC, Depot Golf Boys Higher Secondary School, NCC, Lapen Penang an Depot ang kangalong kido, School Atumpen, March pass along Chepatidun. Dia pikir jom hari ni Ketalon mati Independence Day. Ketalon along. Azadi ka Amrit Mahotsav ko nanti mati PN Monsendak di Fu. Ladies and gentlemen, my dear friends, we are now witnessing the Grand Parade as today we celebrate the 76th Independence Day. This year, a total of 19 contingents have participated. Polis itu benceng lo, lapen sekolah sudah namen pinangan sekolah sudah benceng lo ladang non period ke klaim panselang tu dak non pangceng bom lo, nasidak pining ladang Indian truck sikit truck dead pikir jok wana ni kita lo dak pinangan alir lo langsung situ lo ladang lapen ladang pinangan amu tapi sitong asal tu don't take lo nasi non itu This year, the Grand Parade is being led by parade. In the 5th contingent, we have DAV Higher Secondary School NCC, led by Under Officer Harlongbi Timo. Monrongbi.
In the 10th contingent, we have Jawahar Navodaya Vidyalaya, led by Platoon Commander Songcha Rongpi and Flag Bearer Birtika Terotpi. Mayalong Karbi Anglong Autonomous Council Pen Village Court Appointment Alo Sitami Karbi Anglong Autonomous Council CEM Arideng Pen P Bajer Ponlo Bang Solong Sikari Tiso Rongasar Longki Be On Be Rongasar Lapen Longki Hanse Ramsing Hanse Arongasar Atumapan Appointment Alo P Bajer Ponlo Bang So Jai Megalong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso, Karbi Anglong DC Dipakar Nath, DSP, SP, Karbi Anglong Autonomous Council EMs MEC Lapen Penang An, Rada Tum Chitong Dunsi, Bang So Jai Mek Ingsam Chin Pen Pachun Pon. Lason Tak Taxi Bokajana Long Tami, Ingsam Jin Pen Ingdeng Trok Sikebra Trok Det Pike Job Arani Ingsam Jin Pen Talon Ponlo Bokajan Administration Atum Pen Cepatir Pi Ponsi Bokajan CCI Patu Aklamalong Ingdeng Trok Sikebra Trok Det Pike Job Arani Talon Ponlo Ada Port Pioneer Kebalong Pen Bokajan SDO Civil Anup Kumar Pen Det Pialama Ingthur Ponsi Patu Aklamalong March Pasasai Pangcheng Ponlo Bangsolong Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Mumin, EM Mokut Mahanta, MEC Madhurya Dhekial Phukon, Lapen Penang An Man Peng Kedoatum Chip Tong Dunsi, Misen Benjai Mek Pachun Pon. Dipu Pen Long Soda Inti, Lapen Bokajan Pen Anantirang, Karbing Long Lai. Bomkuru Ani Anerlo Porpai Sia Por Malom, Lakhaing Korahini Sarupathar constituency angkang Balipathar Hithialong Market Modernization and Improvement Program mate MMIP scheme Kuti Kethom Atangka Panong Ponsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tudiram Ronghang Arideng Pen Long A Sompon Bang Somai MEC Kadom Terang Pipensi Japon Lolapen Aluhiaman Pen Deputy Speaker Dr. Numal Mumin MLAs EMs MEC Lapen Sarupathar Mondol Committee Atum Chetong Dunsi Long Eke Somasaya Long RDP Dun Laso Pijong Balipathar Pen Barthusi Japra Langso Jutang Aklamalong Karbi Anglong Autonomous Council Works Department Pen Kikim Kerang Pon Inspection Banglo Ahem Kimi Lethota Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Arideng Pensi Ingpu Pontulo Laso P Balipathar Higher Secondary School Patu Aklamalong EC Radamaita Padopon Sarupathar Mondol Committee Amai Pulakhiram Rong Pipensi Mai Chepahim Phupon Mai Athi Pialam MAC Kadom Terang Pipensi Than Bajir Mi Ponlo Alang Lipen Kaning Je Pon Ke Sarupathar Constituency Along Takaching Thur Cheng Pon Bom Tanglo Lason Si Non Ke Eson Pen Eson Kaching Thur Ason Kim Karbi Anglong Mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangki Japon Along Iprangta Nang Pinang Pajir Pon Bom Popusi Ningjet He Ponlo Lapen Kidam Tang MEC Kilig Hut Alangli Kadom Terang Piaphad Pahai Pen MEC Pamansi Karbi Anglong Autonomous Council Along Kipang Ni Dunlong Apot Radaphan Kachorota Chepajir Pon Lapen Balipathar Long Smart Market Ahem Kikim Pon Apotta Karbi Anglong Autonomous Council Aphan Kachoro Pajir Ponlo Bokajan Pen Anantirang, Langchithing Pen Subhas Terang, Karbing Long Lai. Board of Director Mate BOD members ang Hoya Parman Samilang Solar Size Multipurpose Cooperative Lamp Society Limited along Kilike Padoponji Aphan Pura Kedamtang Pai ni Pai Kripler ni Bang Thongkep Ranier Kep Abang Pubang Piatum nomination alo Kejokpon. Pai ni Pai Kripler ni Korkanthi constituency ke parlo Samilang so lem salong non nang keleji Pai ni Pai Inkoira player ni BOD ang Hoy Kilike Padoponji Aphan nomination alo Kejokpon Lapen scrutiny sitame Padopon. Nomination alo Kejok patang det penapi malom o apor mai sitame Padoponlo. Bang so mai long ko son si ke bangji Pai ni Pai Inkoira player ni vote Kejok nangjima anparta kupi ko son ke claim kedam pon pensi Mese Ningsam Jin Pen ke pachun ponji ma pu aputhak chingki chethan Padopon.
Son si wojok de pen aphi ballot box bang ke samilang so police station along si ejo pasang pola pen puthota ni si vote lakha pen ang thek paklang pon popusi chethan pon. Bangso nomination alo ke jokar ni along aphai ke long pon la ke unreserved ang hoy bang thongke raisi reserve for women ang hoy along bang pli unparta ST mate SC ang hoy along bang ke thom bang rumpet bang thongke braner kep abang pu bang phia tumsi BOD ang hoy aparman chepate pon popu pang dak pon. Bangso kili kalong madu sitami racharia song a symbol ke en pon long li. Bangso nomination alo ke jok pon asai long SO Firu Singti returning officer Rajen Timung sub registrar Holiram Timung samilang so lem sa chun bang sarsing rong piatum pensi. Bangso asai ke damtang pai pai ni phai krip liar ni mesen pen pachun pon. Samilang so alem salong returning officer si banglo ni lima lo lapen non ke bangji 24 August ke do ponji AGM lapen election board of director la bang so alem sa fan election la fan pini nomination alo ke long pon pangrum pep bang thongkep ra narkep lapen la song bong pen bang plike la ke reservation for women lapen bangke thom bangke reservation for SC ST lapen bang thongke ba isi bangke lake reserve unreserved category pensi chepate po lasi la tutel ke bang thongke ra narkep 38 numbers of candidate ini akhirnya nang submit nili longpon Dokmoka pen semsing ingti karbing long life. KAL Adap Abirta ke lapuan si kang tonik lo.